Чӑваш Енри Анне-атте ҫулталӑкне тата Чӑваш чӗлхи кунне халалласа ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2017 акци иртет. Вӑл 13 сехетре пуҫланать. Пӗрлехи диктант чӑвашсем пурӑнакан кашни хулапа яла пӗр чӑмӑра пуҫтарать, орфографи правилисене аса илме май парать. Кӑҫалхипе пӗтӗм чӑвашсен диктантне пиллӗкмӗш хут ҫыраҫҫӗ. Пытарма кирлӗ мар, юлашки вӑхӑтра чӑвашла калаҫакансен те, тӗрӗс ҫыракансен те йышӗ кӑштах чакни сисӗнет. Акцие йӗркелекенсен шучӗпе пурне те пухса диктант ҫыртарни чӗлхе пӗлнин шайне тӗрӗслеме тата тӑван чӗлхене аталантарма май парать. Пӗтӗм чӑваш диктантне икӗ майпа ҫырма пулать. Пӗри хӑнӑхнӑ мелпе Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтне, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне, Шупашкарти Николай Никольский ячӗллӗ професси колледжне ҫитсе ҫырма пулать. Тепри – радио итлесе. Тухса ҫӳреме май ҫуккисем валли ку. Ҫав вӑхӑтрах 13 сехетре Чӑваш наци радиовӗн тата Тӑван радион тӳрӗ эфирӗнче диктанта тимлӗ итлесе ҫырма пулать. Анчах та кунта кӑлтӑксем пур. Диктанта ятарлӑ бланксем ҫине ҫеҫ ҫырма юрать. Вӗсене экран ҫинчи ҫулпа тупса пичетлесе кӑлармалла. Алӑран ҫырнӑ текста диктант вӗҫленнӗ хыҫҫӑнах скан урлӑ кӑларса диктант 2017 пӗчӗк йыт Яндекс пӑнчӑ.ру адреспа ярса памалла. Кая юлнӑ ӗҫсене йышӑнмӗҫ. Ҫавӑнпа та 15-20 минутра текста яма ӗлкӗрмелле.